olen Indrek Ääramees ja elan Hiiumaal. Olen kalur ja muidu elukunstnik. Ma olen põhimõtteliselt lapsest saadik käinud isa kaasas. Võeti kaasa ikka, siis oli rohkem võrgupüük, sügiseti siiapüük, kevadeti säinas. Isegi see paat veel, millega isa käis, on siin kuskil Toomingate all üsna loodusega üheks saanud juba. Väike 4-meetrine puupaat oli ja kui ma praegu seda paati vaatan, siis ma ei kujuta ette, kuidas ma sinna ninasse ära mahtusin niimoodi, et vahest käis ju lainega üle, et siis oli see suur kaluri kurtka üle pea, et vähegit mõni kuiv koht jääks. Kõrvalt vaadates kõik muu võib jääda tegemata, aga kui on merele mineku päev või kord, siis see on nagu esmane, et see, kui tema nagu muudab mingit asja seoses kalale minekuga, siis see on nagu väga-väga haruldane juhus. Seal peab olema mingi katastroof toimunud. Ütleme, et kui seal Põhja-Hiiumaal tuleb rohkem lest praegusel ajal, võib juhtuda, et saab ka siiga ja punased kalasid, niinimetatud forelli ja lõhet, siis meil on rohkem ahven, säinas, aug, lesta minimaalselt ja neid vääriskalu väga harva. Kalureid, kes siit käib väljas, suurusjärk on 10-20 vahel. On neid, kellel paadid ongi põliselt siin ja käivad siit väljas. Osad tulevad treileri peal, lükkavad paadi sisse ja käivad väljas. Viivad pärast selle paadi ära. Turismiettevõtjana ma näen, kui tuleb turist ja ütleb, et miks kalurid ei seisa tee ääres ja ei paku värsket kala või suitsukala või mingeid muid kalatooteid, siis siin on rohkem nagu see, et hiidlased toovad selle kala kaldale, kai pealt müüvad edasi järgmistele, kes siis nendest tooteid teevad. Muidugi on mitmeid tublisid, kes nii püüavad, kui ka toote teevad ja ka maha müüvad, aga kõigi jaoks seda turgu siin ei olekski. Ja kuna see on nii hooajaliselt sõltuv, et kui on ikkagi suur suvi käes ja meri soe, siis lihtsalt kala ei ole. No mida, siis on ju turist ja siis ta tahab seda kala saada, et hästi keeruline. See kala, need kogused ei ole nii suured, kui võrrelda seal Peipsijärvega või mõne teise piirkonna. See sadam on hästi oluline kõikidele kohalikele inimestele ja sadam oli viletsas seisus. Ja siis me ulatasime nagu oma abikäe või külaselts hakkas kirjutama projekte ja renoveerima seda sadamat ja vald aitas oma finantseeringu poolega. Kui siin Orjaku sadamas ringi käia, siis hästi-hästi suur osa sadama korda tegemisest on olnudki siis külaseltsi projektid. Külaseltsi juhatuse liikmete talud on olnud pangale pandiks siis, kui on laenu vaja võtta olnud. Ja meie pere puhul siis mina kui külaseltsi juhatuse liige, minul omal pole midagi, siis oli Indreku talu selleks, kui abikaasa talu. Kui Käina vald sai valmis kalasadama, tegelikult juba seda projekteerides ja planeerides olid kaasatud kalurid ja see on nagu hästi hea koostöö näide, et ei tehtud lihtsalt niisama, vaid ikkagi uuriti nagu kohalikke soove ja huve. Ja kui valmis sai see sadam, siis anti rendile kohalikule MTÜ-le, millel on selline vahva nimi Mereküla kalurite klubi. Et kuna siin osa sellest külast on olnud kunagi Mereküla nimeline. Ja praegu ongi nii, et vallal ei ole nagu mingisuguseid kulusid ega kohustusi selle sadamaga seoses, et kõike seda haldab ja sellega tegeleb siis nüüd see kalurite ühendus. Ja seal on ka Indrek, asjaosaline, koos Toomasega, paarilise Toomasega ja seal on neid teisi veel. Naise leidsin pioneerilaagrist. Mitte küll sedasi, et me pioneerid oleks olnud, aga tema oli kasvataja ja mina lihtsalt läksime Hiiumaa poistega, et lähme vaatame, mis seal põnevat toimub. Nii ta juhtus. Meie Indrek on üks selline hingega kalamees. Temal on, nagu meie lapsed ütlevad, et prioriteedid paigas. Number 1 on kalandus. Number 2 on
bänd. Number 3 on vanemad ümaramad vormid, mis tähendab siis vanatehnikat. Ja siis tuleb pere ja põllumajandus ja muud asjad. Internetis kolades sattusin niisuguse asja peale, et Antsla vald müüb passbussi oksjonil. Tegin ka oma tagasihoidliku pakkumise ja osutusin võitjaks. Ma ei olnud seda bussi näinud, see oli muidugi seal oksjoni keskkonnas ilusti öeldud, tuleb käia üle vaadata, pärast pretensiooni enam ei arvestata. No oma viga ei käinud, läksin siis järgi, oli paar aastat seisnud, üsna õnnetukene. Õnneks läks käima ja tuled ja vilet töötasid kõik ja konkreetne buss ei ole Hiiumaaga seotud, et on Antsla valla buss olnud. Aga nagu siis oli, et kui käidi mingitel üritustel, siis kleebiti neid kleepsusid siin sisse ja seal on näha ka, et see on käinud 89. aastal Hiiumaal metsaülemate päevadel. Et see on Hiiumaal ennem käinud, vähemalt enne seda, kui minu kätte sattus. Indrekul on see vanade autode renoveerimise, putitamise harrastus. Miks ta seda teeb, ma ei saa sellest aru, aga see on tema valik. Kalal käin koos naabrimehega siit üle põllu, kellel on ka püügiload. Ühe nõudmisringiga käime nii tema mörrad üle kui minu mörrad üle, et ei ole vaja kummagil nagu eraldi minna. Indrekuga on hea kalal käia eeskätt sellepärast, et ta on päris pädev kalamees. No Indrek ja Toomas on selline minu meelest hästi toimiv tandem. Me oleme naabrid, nad väga hästi täiendavad üksteist oskustes, ühel on üks asi parem, teisel teine. Nad soetavad olulisi asju nii, et jagavad oma vahel, et mida vaja on. Et minu meelest on neil väga hea klapp. Meie püüame põhiliselt mördadega. Need on siis kuni 3-meetrised ääremõrrad. Kevadeti käib ka tuulekalapüük siis kastmördadega. Räime me eriti ei püüa, kuna siin ei ole tööstust, kuhu seda räime anda ja pole ka külmutamise võimalust ka, et siis me panemegi nii palju hiljem kastmõrrad sisse, et püüame ainult tuuleaugi. Kuna see on hiidlase jaoks väga oluline kala, hooajakala, siis nad söövad seda päris hea meelega ja sadamast õnnestub inimestele see maha müüa. Toojad on hästi erinevad, mõnikord ei ole üldse probleemi, on järjekord siin kai peal ootamas, kõik ootavad, millal aga mehed jõuavad. Teinekord on nii, et pakkumine ületab nõudluse ja siis sa pead leidma ise neid võimalusi. Siis on küll nii, et ega seda Indrekut ei näe, et hommikul vara läheb püüdma ja kogu aeg on ta nagu online'is telefoniga, et kui aga klient soovib, siis ta selle kala saab. Et siis see on küll raske aeg. Aga praegusel ahvenapüügi ajal nii hull ei ole, et tuleb kokkuostja viib ära. Jääminekust, nii kui saab esimesed mörrad sisse, siis on lootus ahvena peale. Aastad on erinevad, vahest on täitsa ilusti, vahest on siuke nagu ta on. Mai algusest hakkab see tuulekalapüük, see käib enam-vähem jaanipäevani. Siis on siukest vaiksemat aega, kus eriti üldse kala ei ole. Ja siis augustist hakkab uuesti ahvena püükmine. Nii kaugeni jäämerre tuleb. Siis sügisel muidugi kui tuleb see kohalik siik, see kudesiik, siis selle püük on ka võrkudega siis väga oluline. See paat, millega me käime väljas, on Lappaja ehitusaasta 1982 puupaat. Tänavu kevade lõpuks tuli see koht kätte, et pidi selle plastikuga üle kleepima. Ta lihtsalt enam ei olnud nõus kuidagi tüüsi vett pidama. Sellel on nüüd siuke mootor, mida nimetatakse või kutsutakse siin rahvasuus Vene imeks. See on tegelikult traalide peal abimootor, küll nad ajavad seal generaatoreid ringi, et elektrit toota. Aga toodetakse ka nendele siukest väikest käigukasti taha, et saab panna siukestesse väikesematesse paatidesse ja see oli hästi levinud. Nõukogude ajal neid mootorid põhiliselt paigaldatigi. Kui ta on korras, siis on ta väga hea mootor, ta on suht ökonoomne, vaikne, vesijahutusega. Väga hea, aga kuna nendel pole enam juppe saada, siis paljud on need asendanud, siin pannud traktorimootorid peale T16 või 25 mootori õhkjahutusega mootorid. Tähendab, et nad värisevad palju rohkem, teevad palju valjemat häält ja ütleme, palava ilmaga on seal mootori ümbervis ka päris palav olla, sest see peab ju selle sooja kuskile välja andma. Me oleme ikka praegu veel suutnud elus hoida seda vanat Vene imet ja väikeste abivahenditega läheb ta päris kergesti käima ka, pole hullu.
ma arvan, et kaluri elu on raske. Et seda saabki teha selline tõeliselt pühendunud inimene. Kogu su elu tegelikult sõltub sellest, et kas on saaki või ei ole saaki. Et sa ei saa nagu mingeid plaane pikaajalisi teha, et kuigi ei, alati peab unistama ja need tuleb ka ellu viia ja meie peres seda ka tehakse. Aga sa nagu ei saa planeerida väga suurelt. Ja need on füüsiliselt väga raske. Ma näen, kui see on see tuulekala püügi hooaeg, siis täismehe väsitab ikka ka päris korralikult ära. Kaluriameti teeb raskeks see, et ta on ikkagi füüsiline töö ja sa pead olema valmis seda peaaegu iga ilmaga tegema. Ja võib tulla ette ootamatuid olukordi. Pead olema valmis nagu kõigeks. No minu meelest kaluriamet ei ole raske. See nähtavasti tuleb sellest, et see mulle meeldib. Kui ma teeks seda vastumeelselt, ma võib-olla ei arvaks tast niimoodi. Füüsilist tööd on, aga siis, kes siis seda kardab. Meil on nagu selles mõttes huvitav, et meil on tütred. Ühel tütrel juba on rannakaluri kutse omandatud ja teine läheb kohe-kohe seda omandama. Selles mõttes on justkui see järjepidevus olemas ja noorem tütar on öelnud ka, et tulen, teen, ärge pabistage. Et lastes praegu olla seal pealinnas ja kogub tarkust ja kogemusi ja siis loodame, et tuleb Hiiumaale tagasi. Aga vanem tütar on saanud ka elukaaslaseks kaluri. Käib merel koos elukaaslasega ja võib öelda, et meie peres on see järjepidevus täiesti olemas. Kalapüügipisik on lastel olemas, noorem tütar tegi omal juba selle kalurikutse tunnistuse ära ja vanem läheb nüüd septembri lõpus ka sellele koolitusele. Nii et vähemalt siis saab püügilood ümber kirjutada ja peavad hakkama. Mis nendel muud üle jääb. Minu isiklik arvamus on sööke, et noori tuleks peale küll, aga seal on üks suur aga, see eeldab tohutut investeeringut. Esiteks sa pead soetama kõik püünised, paadi, mis ei ole niisama paat, sa pead saama sellele paadile ka need kalalaeva registri paberid, siis püügiõigused. Need sa pead ka kellegi käest ostma, need on suht kallid. Et ma arvan, noorel inimesel lihtsalt pole sellist võimalust. Ainukene asi ongi see, et kui perepoeg või siis tütar, kuidas kunagi võtab lihtsalt üle asjad. Ja mina ei ütleks, et noori peale ei tule. Ma arvan, et nii kaua, kui jaksan paati ronida, nii kaua ma ikka merel käin. Kui seal enam ise väga tööd jaksa teha, siis äkki kaasa ikka võetakse. Ei, no jah, sellist asja, kui selle pisik oled sisse saanud, siis seda sealt välja ei juuri. Üks, ma ei tea, 4-5 aastat, 6 aastat tagasi, hästi pikk talv, kus oktoobrist hakkas ja aprillini vedele vee peal ei saanud käia, et niisama jääaluspüüki sa harrastatutega. Oli ka piin, ootad ja seda kevadit ei tule.